Dari pimpinan Hamzah Musik, Bang David kan ko jo, Bang David CS, lagu dipapanjang, cuma saketek pasan, partamo kabake Mak Lembang, kaduo kabake Bang Boi, ya. Jo kandak Bang Boi, jo paratian Mak Lembang, lah manangih Buk Dosen jo lagu nan iko, indak ado saketek alah paratian dari Bang Boi jo Mak Lembang. Agiahlah nan biru tu papi aia mato saketek ka dek a tu nyo, ya. Saat diriku dekat dalam sentuhan, peluk kasihmu dan sayang. Saat ku jauh dari jangkauan, doamu ku sertakan. Maafkan diriku, Bunda, kadang tak sengaja ku mambuat relung hatimu terluka. Ku ingin kau tahu, Bunda, betapa ku mencintaimu lebih dari segalanya. Dari Mak Lembang Sirunduduak jo Dayan, Pak Didi Serbuan, lagu dipapanjang manumpang di Nyeja jo lagu Bang Boi, kati jo lah Wati, tapi buliah kami batanyo Wati? Dicaliak-caliak dulu jo kini agak barubah badan Wati, bara kilo tambah barek badan ko Wati, yo? Up. Dari Bang Zul, dari kampuang kami di Andaleh, ya, di Tabek Buruak, kan kojo lagu dipapanjang, salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak di basisian, ndak bigawa bateh, sasudah Wati biko kandak dari Mak Lembang baliak kabake Bu Dosen, Rina kan kojo, tolong puta kaset ko dari awal baliak Rina, ya. Kok itu Dalembang, onde kini batanyokan, 4 kilo onde bareknyo, 4 kilo lako naiaknyo. Mangko gak barek badan, oi Dalembang dari biasonyo, Dayan bana lah manyuruahnyo, onde uda Lembang. Up. Cuman nak batanyo jolah kami kabake Wati, dek kito lah jarang batamu, sulik basuok jo gadang badan Wati lah batambah gapuak kini ko, lai gapuak elok ko atau memang ado rencana? Nah, tu. Ndak ubeh lah abang diak, ya. Mangko bagapuak, bagapuak oi badan ambo, dek lah ado rancana kini, dek lah ado rancana kini. Donde dek Dazul, dek Dazul lah jo rombongannyo, nan di balakang baitu kini, dek Dajon bamanuang juo. Dari pimpinan Hamzah Musik, Bang David Kanikojo, Bang David CS, lagu dipapanjang, cuma saketek pasan, partamo ka bakeh Mak Lembang, kaduo ka bakeh Bang Boi, ya. Jo kandak Bang Boi, jo paratian Mak Lembang, lah manangi Bu Dosen jo lagu nan iko, indak ado saketek alah paratian dari Bang Boi jo Mak Lembang. Agiahlah nan biru tu papi aia mato saketek ka dek ajo nyo, ya. Bunda, engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan demi anakmu yang tersayang. Saat ku dekat dalam sentuhan, peluk kasihmu nan sayang. Saat ku jauh dari jangkauan, doamu kau sertakan. Maafkan diriku, Bunda, kadang tak sengaja ku membuat relung hatimu terluka. Ku ingin kau tahu, Bunda, betapa ku mencintaimu lebih dari segalanya. Ku mohon doa dalam langkahku, bahagiaku seiring doamu. Terima kasih. Sama-sama. Yalah, Bang Boi sarato Ladion sarombongan Mak Lembang dan Sony, kito tinggakan ka lagu Muara Kasih Bunda. Saketek tu bari bacacang gadang bari bumpuak, kito liek pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang.